Benx mbuo nyei mi'aqv nyei. Se gorngv gauh taux gorngv benx mbuo nyei mi'aqv. Yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en 20 zaang 26 yiemc nor, yie doqc joux waac. Ninh gorngv, Haa^naa gorngv mbuox Eli, Domh Gorx aah! Zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux, tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn dongh yie, dongh yie. Se gorngv taux gorngv ninh daux gaux yaac dorng jienv ninh nqox, dorng jienv Tin-Hungh, za'gengh tov nyei, ninh tov daaih. Liuz borqv njiec 27 ninh gorngv, daux gaux weic oix duqv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux ninh tov nyei waac ceix bun ninh. Ninh tov Ziouv ceix duqv bun ninh daaih. Liuz nqa'haav fu'jueiv guangc nyorx fai nyei ziangh hoc liuz, ninh yaac daaih fungx bun Tin-Hungh. Mbuo mangc Yesu, wuov norm ziangh hoc Yesu se lunx nyei, ninh maa dorh ninh daaih fungx. Mv baac taux Saa^mu^en se taux guangc nyorx lorqc ziangh hoc, liuz ninh maa yaac daaih fungx bun Tin-Hungh. Liuz 28 joux ninh gorngv, Weic naaiv yie cingx daaih oix dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Mbuo fungx gu'nguaaz se mbuo se hnamv taux fungx bun Ziouv, ninh benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh hlo daaih mbuo njaaux, mbuo njaaux gan zuqc mbuo hiuv wuov, mbuo nyei Ging-Sou wuov, mbuo nyei Ziouv heuc mbuo hnangv nor njaaux gu'nguaaz. Yiem E^fe^so da'feix, 6 zaang da'feix yiemc fai yaac gorngv, mbuo mv dungx cuqv fu'jueiv qiex jiez. Fu'jueiv hiuv nyei, ziux fu'jueiv hiuv nyei mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei longc Ziouv nyei leiz njaaux ninh mbuo. Mbuo njaaux longx nyei jauv, njaaux longx nyei jauv mbuo lorqc gorngv duqv maah gorngv njaaux fu'jueiv. Mbuo se hiuv gorngv baamh faix oc, zuov hlo daaih ninh hnyouv ngaengc mi'aqv, ninh ganh maaih nyungc hnyouv mi'aqv, mv muangx mbuo domh mienh aqv. Mv baac se mbuo, mbuo njaaux fu'jueiv yiem biauv, biauv zong naaic, benx mbuo fu'jueiv hoqc nyei dorngx daauh norm horngc. Fu'jueiv daauh norm horngc naaic, mingh horqc dorngh wuov benx da'nyeic norm, da'nyeic da'faam camv jienv mingh, hlang jienv mingh oc. Daauh norm horngc yiem mbuo nyei biauv, yiem die maa gorngv nyei waac, die maa zoux nyei sic, die maa njaaux nyei jauv, longx jiex. Gorngv yie gorngv nangh mbiaangc, yie gorngv mbuo naaiv, aa kai, yie mv jangx, yie duqv buangh mbuo gauh longx deix lo, yie buangh mbuo ndaangc mv baac hnamv taux nduov, meih maaih domh mienh mbuox mienh waac. Wuonh Ciang, dauh sieqv heuc Meix Ciang. Meix Ciang longx haic, Wuonh Ciang. A'hneiv zipv mbuo, mbuo dongh waac fungx bun Ziouv yaac longx jiex. Nduov Ziouv beu goux hnangv, mienh camv nyei mv baac mienh mv haih hnangv beu goux. Maaih jienv nyei dorngx mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc dorh fu'jueiv mingh lorz Tin-Hungh hnangv. Haa^naa fungx bun Ziouv nor, sueih Ziouv longc aqv. Bun Ziouv mi'aqv. Ziouv, tov Ziouv zuqc goux. Yie yiem wuov, mbuo butv COVID daaih nyei, butv wuov deix haa ciouv daaih yie mv nangc hopv mienh gu'nguaaz. Yie dangh yie maan jienv hnangv, yie tov ziangh meih hopv jienv gu'nguaaz, yie maan jienv meih liuz mbuo daux gaux, mbuo daux gaux bun Ziouv. Yie mv hopv gu'nguaaz. Mbuo daux gaux oc, yietc zungv. Ziouv aah, Ziouv, yie mbuo ceng meih, meih benx yie mbuo Tin-Hungh, meih benx yie mbuo Ziouv. Meih ceix fuqv bun Wuonh Ciang mbuo. Ih hmuangv duqv dauh ziangh gu'nguaaz daaih, daaih yiem dorngc mienh camv, dorngc Tin-Hungh, fungx bun Ziouv. Hnangv wuov zanc Hannaa duqv gu'nguaaz daaih yaac fungx bun Ziouv, gorngv yietc liuz yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ih hnamv mingh Ziouv ziux goux ninh, ninh ziouc hlo jauv, guaix qaqv jauv, guaix hiuv mienh waac, janx waac jauv, nzaangc Ziouv jauv, maiv hiuv la'nyauv ninh, wuov, bun ninh hiuv duqv nyungc-nyungc qiemx zuqc nyei jauv. Tin-Hungh ziux goux ninh, Tin-Hungh beu ninh, yaac beu ninh die, ninh maa, maa nyorx, maa naaiv bung, mv nangc uix nyorx mv baac uix janx nyei, mv baac haih lorz duqv zinh nyaanh daaih gaux uix gu'nguaaz, bun ninh mbuo maaih baengh orn, maiv maaih haaix zeqc naanc, njien-youh jiex mingh ceng Ziouv, kaux Ziouv, yie mbuo yietc zungv dongh hnyouv nyei duqv buoqv duqv buatc. Jienv wuonh ciangx mbuo fungx gu'nguaaz bun Ziouv, ceng Tin-Hungh, dengv Yesu singx mbuo daux gaux. Aamen. Wuonh ciangx maaih nyei gorngv deix fai? Say something. I'll say in English. I just want to say thank you to God first for blessing us with a beautiful child. And thank you for all of you for keeping us in your prayers. We won't be here without you. She won't be here without you guys. But thank you for keeping us in your prayers, and thank you all. Thank you. Thank you.